Tuzan lei caan ah thawngtha bia van i ruah ti dingin kai thimmi Bible cacang hi hmun thum ah si lai i, kan nau le kha email in PowerPoint ka van kuat hna le anih Viber in remind hei tuah kha thawngthawng kha ka van philh le tu hi a van ka tuah piak khawh a si le PowerPoint in kan zoh pah te la, an rang taktak se tu hi ka van chim bak an van mang colh ko. Kan nau le khuaruahhar an si. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Siseh law, hika hin kan van hmuh lai i, hmun khat ah kan van rel tuah hna lai. Exodus dal 3nak cang 10nak te si lai i kan a rel, a van rel khomi kan si ahcun kan van zoh hna usih law, hmun khat te kan van rel hna lai. Exodus dal 3 cang 10nak. Atu cu nangmah kha Faro sinah kan thlah lai i ka mi Israel mi cu Egypt ram in na chuahpi hna lai, a ti. Hmun hnihnak hi Deuteronomy dal 31nak cang 6nak te a si lai. Deuteronomy 31nak cang 6nak kha kan dihlak rel ṭi rih hna usih. Ṭhawng uh law, nan ral ṭha ko uh, ṭih hlah uh, nan hmaiah therphang hlah uh. Zeicahtiah nanmah he a kalmi cu Bawipa nan Pathian a si. An deuh hna lai lo i an hlaw fawn hna lai lo. A pathumnak hi Korin cakuat kuat khatnak dal 15 cang 50 le cang 8nak te hong si lai. Kan dihlak rel ṭi rih hna usih. Cucaah ka u le ka nau hna, fek tein dir uh law, zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Bawipa rian teimak tein nan ṭuannak ah cun i manh lo ngaiin um zungzal ko uh. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bel lai lo ti kha nan hngalh. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlawh kan chuahpiak ko seh. Mah hi tite in PowerPoint kan van hman pahmi a ruang hi kan hnu zong kan chim cang bantuk khan a hlei in kan nau le Laiholh duhning tein a van tlai kho deuh rih lomi kan fa kan nau le zeimawzat ca khan ti kha si i, Mirang ca in kan van ṭial deuh cun Laica te zong khin kan van ṭial pah le, hi tite hin kan van zoh pah hna lai. A hlei in kan nau le zong kha nan rak zoh pah ve hrimhrim lai ti kha request kan duh hna, ka van in sawm duh hna. Pahnih pakhat te nan mit i nan van hmuh i nan hna nih theihmi Bawipa bia hi nan thinlung a tan a si ah khan cun, a dihlak i kan chimmi kha nan van tlaih khawh thlu rih lo zongah khan Bawipa nih thluachuah ko lai ti kha kan zum caah hite hi kan van tuah peng lai. A tlangpi bantukin Bawipa chawnhnak bia le auhnak na hna a lut maw ti hi tuzan lei ah hin ruahṭi awkah sawm kan duh hna. A tutan cu zeitin dak si, thawngṭha chim ding hi kai ruat le nizan zing tiangah khan kai ruat kho lo. Ka duhmi te hi, hi hi a si ko ka ti nain ka funtom kho lo. Le zan lei sang ah khin kei hi tarin ka hei ngai. Mah cucun tarin lawng ngaih hi cu a si kho lo ka ti le ka tuah tawnmi ve ah thangṭhatnak hla tete kha ka van ngai pah tawn. Cu hla ka van ngaih i ka thinlung i a ummi cu, Bawipa bia hi khi ka hna a luh ning a tlawm tuk sual maw aw ti kha ka thinlung hong chuak ngai. Thawngpang ka hei ti, tarin zei hla a hong chuak hnga ka ti, ka hei ngai le ka hei theih sawk ko hnga teh. Asinain ka nunnak ca i thlarau ti le rawl taktak a simi Pathian bia hi ka hna i a luh caan hi a tlawm tuk sual maw aw tite kha ka nunnak i a hon chuak ngai caah khan zei si hmanh ah, hite hi a si ko rua e ka ti i, mah cucun hi Bible cacang le hi tlangtarte hi ka thinlung in a van chuakmi, ka van i thimmi a si. Minung hi introduce kan i tuah lo a si ahcun kan i thei lo. Keimah hi hmun dangah va kal ning law. Keimah cu ka min cucu a si, cuka cin ka ra, cu bantuk cu ka si timi kha kai chim lo a si ahcun, vai an ka thei lo. Cucaah introduce i tuah timi hi khoika poah ah kan hman tawnnak si. Pathian nih hin introduce rak i tuah hlah seh law kan thei ve la lo. I Pathian nih introduce ai tuah ning cu amah le amah hi a hon i phuang. Le amah bak nih hin a van kan pehtlaih. Ai phuang a van kan pehtlaih. I catialtu nih hin an timi cu, Pathian phuannak timi hi a tingcotu hna nunnak ahcun thlennak a um ti kha an ti. Le cucaah, zumtu mi hna nih Bible kan rel tik le zumhnak kong kan ruah tikah hin, aho paoh kan nunnak ah Pathian phuannak, Pathian chawnhbiaknak kan nunnak kan tong kan ti ko i, asinain phuannak taktak a si ahcun a theitlai a um. Cu a theitlai cu thlennak a si ti kha si. Genesis dal 12 kan zoh si ahcun Pathian nih Abraham a chawnh. A chawnh i a fial ning hi a har bak ve mi si. Na umnak, na khua, na ram, na nu le na pa, na chuahkehnak hmunhma kha kaltak hna law, keimah nih kan hmuhsak laimi ramah na kal lai, tiah a ti. Moses zong kha Pathian nih a chawnh ve tikah hin, a kawh-oh ve tikah hin, a kawh-oh hlan a nun kha a siarem ngai. A pu Jethro, tucawng a bawm. Cun Moses rengreng cu kan theih bantukin Pharaoh inn tang i a ṭhangmi si caah Egypt fimcawnnak zong kha sang ngai in a cawngmi si ti si. Ai nuam ve sawk mi dirhmun ah dir. Sihmanhsehlaw a van auh ve bak ah khan a fialmi cu atu i kan rel bantuk khan, nangmah hi Pharaoh sinah kan thlah lai i ka mi Israel mi hna Egypt ram chungin a luattertu hna, a chuahpitu hna ding rian kan khinh lai ti kha a ti bak ko. Jesuh zultu hna zong hi cucu Abraham le Moses sinah Pathian nih introduce ai tuah ning mu, ai theihter ning, an sin i ai phuan tikah, an sin bia chim tikah a fial hna, rian a fial hna, rian fialmi a nei. Cucaah cun kannih zong hi, naite ah CBC USA Pastor Group kha an kan ṭhen cu tu hi. Le thlakhat ah voikhat, a thlakhat i a voikhatnak cacawn ni hnih ni zan paoh khi kan i ton caan si. Le ka van chim deuh la. Kanmah group hi Reverend Dr. Lel Cung Awi. Cun, a min tling ka van palh sual la, DC a ummi si le, Erickson pa kan ti, cun Sa Biak kan ti, cun Dalat in Sama a dawt kan ti, cun kan pa Reverend Hrang Cung Lian si. Minung paruk kan si. Tianzan ah khan kan hnu zarh ah khan kan van i tong le, cuah cun Sa Biak nih a kan hruai. Sa Biak nih a kan hruai le, Sa Biak nih sharing a kan tuahmi ah cun hitin chim cu. Keimah hi, hitihin ka rak lo lak ko tiin kai ruat le, voikhat cu kan hakhaw hi a khartute um le, operation kai tuah la ka ti le, ka kal le, Pathian bia bak ka theih a ti cu. Ka rak in ser ningte kha a za tukmi si ko ti kha a ti bak ti. Le Sa Biak, Biak Cin Thang cu ka theih tukmi si, mi fel bak si. Khika siang ka kai lio ah khan a min kan hmuh, Laimi si ve kan ti. Mah kha khan kan hawipa Indonesia pa nih a kan pehtlaihter. Vai ah an Khrihfabu zong kan va tlawng hna. Mi ṭha taktak si. I a si ngai tak e kan ti. Chim duhmi cu Sa Biak nih khan, te kha hei chim ruangah Pathian nih hin mi a chawnh ko hna ka ti duhnak a si lo. Pathian nih mi a chawnh hna ning cu Abraham te hna, Moses te hna a chawnh ning ah khan fiang tein kan hmuh. Cun a Sia Biak rengreng kha tluk i mi fel a si ve mi nih khan a hmuh tawnmi thil pakhat kha a hong si. Le a si ngai tak e kan ti, bia kan ruah hna. Hika zawnah cu biate cu ka van kirhnawh ṭhanmi a ruang cu zei khi dah si ti si ahcun, Pathian nih hin minung tuanbia ah hin Israel mi hna thawk in nihin ni tiang hi a herh a ti ning in a kan pehtlaih ning a lam um ko. A herh a si ahcun an chawnh ko la. Cu ahcun keimah zong ka timi cu, Sia Biak na kan chimmi kai lawm tuk. Keimah ka nunnak zongah hin, A cuti ngai in aw in Pathian nih a ka chawn ti cun kairuat lo nain a ka chawnh ning, a ka pehtlaih ning a lamte om ve ti kha va comment ah ka pe ka ti ve mi sia. Le dawtmi nu le pa u le nau hna, cu zawnte cu keimah zong cu ka thinlung a hon um ngai caah hin nifatin na nunnak ka nunnak ah hin, kan innchungkhar nunnak ah, kan rian kongah, kan i tuai ko kan ti lio ah hin a zeitite in hla Bawipa nih an pehtlaih. Zeitite in hla Bawipa nih an chawnh, cu an pehtlaih ning, an chawnh ning, Bawipa nih an fuhtonh ningte hi na tlai ve maw? Na tlai ve maw? Tite kha ka thinlung ah um ngaingai. Jesuh a zultu hna zong kha khate khan an rak si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a va fuh hna, an sinah introduce a vai tuah. Peter te hna an rianṭuan lio i an siarem pah lio si ko cu, comfort zone ti si i siarem ngai i umnak hmun. Comfort zone si ahcun a nuam taktak khi si. Siarem tuk, phaisa kong zongah, khuasaknak kong zongah, fen le hnipuan kong zongah siarem tlam a tling tuk, kha dirhmun i um lio bak khan Bawipa nih hin mi hi a rak chawnh tawn ve ko. A kan chawnh ning a lamtu cu zeitite in dah interpretation nai hrilhfiah ve, nai hrilhfiah ve. Kan pu Reverend Van Lo hi a tuanbia an kan chimhnak ah a pa hi Mirang chan lio ah khuabawi a si caah khuabawi fale paoh Halkha ah Mirang ve ah Carson te hna missionary sianginn ah ca cawng uh, Mirang holh thiam hna seh ti kha order hong um le khatite khan khuabawi fa dirhmun in Halkha phan ve ko. Siangbawinu nih tuahmi sianginn ah khan ca cawng ve ko le pa ngakchia hong ṭhang cuahmah mi. Cu lio ahcun siangbawinu nih, Van Lo, Sang Fen, nannih zeidah nan tuah lai? A ti hna ti si. Kan pu Van Lo nih hin, kei cu Mirang ca ka cawng lai, a ti ti si. Nanmah hna nih Pathian bia nan cawn lo, Bible siang nan kai lo ahcun aho nih dah Pathian bia cawn lai? Bible siang kai lai, aho nih dah Pathian rian ṭuan lai? A ti. Bawinu, siangbawi nu a biang ahcun a mitthli cu a luang thluahmah. Cucu a hmuh tikah, Mirang ca cawn ka duhmi cu ka mak lai, Bible siang tu ka kai lai, a ti. Innsing Bible sianginn ah Bible a cawng ti si. Cu bantuk hna zong cu kan pu Reverend Van Lo nunnak ahcun Pathian nih a chawnhnak, Pathian nih a pehtlaihnak a si ti kha kan hmuh. Dawtmi nu le pa u le nau hna, kan nunnak lamtluante ah hin thil hi kan hmuh thiam a si ahcun, mit au kan thiam a si ahcun, hnatun kan thiam a si ahcun, kan hmaika i a ummi hi Khrihfa hlabu 150, vawlei vialte biakinn a si, sermi thil vialte hna zong hi Pathian lamkaltu an si dih, a ti. Kan innchungkhar ah zing kan hong tho, rian ah kan kal, zan le kan lawi. Aw, Bawipa na ṭhat ning hi. Hi tluk i a busy mi schedule chung i kan nun a cawl cuahmah lio i nihin ni tiang damnak na kan pek. Nihin ni tiangah khawndennak va um sual loin kan nun na venmi hi aw, khuaruahhar tuk e, tiin hihi Bawipa nih ka nunnak i bia a chimnak, hihi Bawipa nih ka nun i rian a ṭuannak a si ve ko lo maw? A ka chawnhnak a si ko lo maw? Bawipa nih a ka fuhpanh ning si ko lo maw ti hi kan ruah a si ahcun kan nunnak ah hin sullam a nei ngaingai ko lai. Sui Tha Nu hi Lungler si. Sui Tha Nu te khua Lungler ah hin Sa Rual Cung timi um cu mi ṭha tuk si. Ve ah capo zong a thiam pah, anih cu mi zong nomhter pah tu si le. Khua nan ruah lo ning hi langak a van awn la ak a ti le, ei, cu langak pi cu nan hei ti. Langak awt nan thei ah khin khua ruat uh. E, cu langak cu a va awn dah e, sullam nei e, ti uh, ti khi a rak ti ti si. Kan hmuh kan tonmi, kan pawngkam ah ai chokletmi thilnung, kan rianṭuannak i kan hmuhmi thil hi, aw, hihi ka nunnak caah hin Bawipa lamkaltu an si ko lo hme maw ti hi ruah lo ahcun, kan ruah si ahcun thil tampi kan thlennak um ko lai. Bawipa ai phuan ning hi, ai phuan ning, Bawipa nih a kan pehtlaih ning tu cu ai khat cio bak la lo. A tam u cu minung nih kan zumh khawh lo lengpi khin ai phuang. Rili Sen hna a van tanpiak, a van vei ah khi a van khampiak hna taktak. Vancung in manna le mimte hna a van piak hna taktak, minmei in lam a hruai hna i lungpi chung hna in ti a van chuahter piak hna, meiceu hna in lam a hruai hna sining kha tuak hmanh uh. E, a mak tak e kan ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih cucu Israel mi hna nunnak ah lam a hruai hna ning si. Cucu extraordinary revelation. Nifatin kan nunning sinak lengin a va cangmi kha si. Khrihfabu tuanbia ah Martin Luther cu a min chim pengmi si. Khuaruahhar si, remhṭhannak tuahtu maw. Amah hna hi a lungngai thlen ning hi thil dangpi si lo ti si ko cu. Voikhat cu a hawipa he ramlak ah an kal le an i chaw cawmah lio ah a hawipa bak cu thil lakin ṭiak nih tlak. Elaw, ka hawipa thil lakin ṭiak nih tlak. Kei vial Bawipa nih ka nunnak a ka zua a ti i cuticun a lung a hung i thleng i kha ti khan thil tampi vawlei cungah Khrihfabu tuanbia ah thil liannganpi a chuahtertu ah Bawipa nih a hman ko. Bawipa nih a hman ko. Kan nunnak ah Bawipa nih a kan pehtlaih ning, Bawipa rianṭuannak, Bawipa ṭhatnak, Bawipa vel, Bawipa thluachuah a hmu i a tlaithiammi, a ngiathiammi kan si ahcun kan nunnak ah hin Bawipa nih a ṭhatnak kha thil tampi a tuahmi kha kan hmuh ko lai. Cucu kan nunnak caah thlennak a si hrimhrim ko lai tite kha ka thinlung ah um ngaingai. Kan biahram thawk ah Carson le Laura kong tlawmpalte ka chim, ka van peh ta rih lai. Laura hi a hong hmasat Kawlram ah le kum 3 a um hnu ah Carson a hong. Cucu Erauti tan ah khan si. Le an hon hlan ah khan ai theimi cu an rak si. I Carson a hon kum ah khan ṭhitumnak an tuah. Le Erauti in cunglei deuh ah an hei kai i a Suchin mi hna sinah rian an ṭuan. Cuahcun fa zong an hong nei le an um le dahawh Chin Hills timi nelrawn a si lomi tlang lak i a ummi Laimi an um rih ko ti kha an van ruat cu an theih. Le cuka an umnak bak cun New York ah khin Baptist Missionary Board a um, Mission Board a um. Cu an office ah cun ca an ṭial. Kha atu ah Kawlram ah hitin nihin ni tiang rian kan ṭuan. Phak rih lomi minung an um ti kan theih. The Chin Hills timi ah hin minung zeimawzat an um ti kan theih. Cu hna sin i kal kan duh. Atu i kan ṭuan cuahmahnak hmunhma hi midang sinah ap i kanmah tu cu cu hna sinah cun kal kan duh an ti. Nan kan cohlang lai maw an ti, ca an ṭial. Mi hika i mission board bak nih khan kan in cohlan hna, rak kal uh an ti caw. Mah kha bak khan e a si ahcun vei ah khi chaklei kan kai cang lai i kan fale fa pahnih an nei hna, fapa pahnih. Kan fale tu hi America ah kan van chiah ta hna lai an ti. Kawlram bak cun America ah an fale pahnih cu an chiah hna. An hong, an kir ṭhan i anmah tu cu Halkha cun an kai. I hi thil zong hi ka tuak tikah hin Bawipa nih Carson le Laura hna nunnak i ai phuan ning le rian a fial hna ningte hi tuan deuh kan chimmi Israel mi hna tuanbia ah khuaruahhar leikap i khi a van ti ning cu a si lo nain, sihmanhsehlaw Lai holh cun, vei ah Kawl holh cun zuzu tein, Mirang holh cun ordinary event te khan a kal. Carson le Laura nih an tlaih bak. Phak rih lomi Laimi Laitlang ah an um. Cu hna sinah cun kan kal awk a si, an tlaih bak. Khate kha nihin ni ah kan tuanbia si ko cu aw. Carson le Laura hi 1890 kum kua rak phan hna hlah sehlaw, hi chaklei Laitlang kan timi khi a huam paoh nih hei fuh panh sawhsawh, hei ṭolpal sawhsawh mi hmunhma rak si uh sih law, nihin ni ah Laimi hi dirhmun kan dir bak la lo. Cucu kan fian hau. Kan miphun tuanbia hin Bawipa ai phuan ning cucu a si i, nihin ni zongah cu Bawipa cu a nung a cawlcang i rian a ṭuanmi si caah ai phuang cuahmah ve i, nihin ni ah nang le kei kan nunnak zongah, kan Khrihfabu kan nunnak zongah Bawipa nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh, zei leikap ah khan dah hoih hna seh ti a kan duh, zeitite khin hla thazaang chuah hna seh ti a kan duhmi timite hi kan ruah ngaingai a herh ko. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, kan nunnak ah hin Bawipa phuannak, Bawipa rianfial a hmu thiammi, Bawipa a fuhpatnakte a tlaithiam mi si hna uh sih ti hi sawm kan duh ngaingai hna. Na nunnak ka nunnak ah hin a tam lengluang ko la ti cu kei cu ka zumh ko. A nangmah cu, a keimah cu thlacam ka der ruangah hin Bawipa ai phuan ning a tlawm ti hi zong a si thlu lai lo. Zeicahtiah Matthai chungah fiangten kan hmuh, Bawipa cu a ṭha tuk i a zum he zum lo he an caah ruah zong a surter ko. Bawipa lamhruainak, Bawipa umpinakte hi voi ah kan i hlaw lo bute ah hin a um ceumo, um ceumo ko. A biapi tu cu na cohlang maw? Abraham nunnak ah Pathian phuannak nih hmual a neih tuknak cu a cohlan. Pathian nih a fial bantukin a chuahkehnak ram cu a kaltak i Promised Land timi Pathian a hmuhsakmi hmun mah a kal. Moses nunnak ah Pathian phuannak hmual a neih i nihin ni tiangah kan chim pengnak cu Moses nunnak i a langmi Pathian phuannak nih minung tuanbia zong a thlen kan tinak a ruang cu Moses nih Pathian phuannak a cohlan. A fial bantuk tein, a ṭih bu tein, a ngamh lo bu tein, ka tlamtling lo, hmurchum ka a ka si, ai ti bu tein Bawipa fialmi rian cu ai tlaih caah, a cohlan caah Moses tuanbia cu tuanbia a tang. Amah Moses nunnak hmanin vawleicung miphun vialte ah caah thlennak a um. Carson le Laura nih Pathian phuannakte cu an tlaih ve caah cu an nunnak cu, cu phuannak chungah cun Pathian lamhruainak chungah cun an chiah i kan miphun, kan tuanbia a hong thlengtu minung ah an i cang. Bawipa phuannak, Bawipa sinin an hmuhmi, Bawipa God calling, Pathian fialmi hi rak cohlang hna hlah seh law, Carson le Laura hi an min zong kan thei lem hna lai lo. Kei le bang cu ka thinlung ah nihin ni tiang ka hna ngamnak cu, nihin ni ah kan ram ral a tho, hi dirhmun ah kan dir kan ti lio ah hin, aw, Lai miphun hi Bawipa nih chiahpiakmi a kan neih ko. Zeicahtiah Carson bak nih a lu phumhnawhmi miphun kan si. Cucu ka spirituality, ka thlarau nunnak zongah a thuk ngaingai. Carson hi a dam lo hi ai theih ko. I Doctor East zong nih va tlung ta, surgery vai tuah ta law, na dam in hong ṭhan te ti ko. Thil pahnih a phanmi a um, cucaah cun a tlung lo. Pakhatnak, chaw le va kongah re thei. Ka va kal lai, phaisa dih tuk. Pahnihnak, ka kal a si ahcun ka kir ṭhan kho ti lo sual lai. Lai miphun sinah Pathian rianṭuan khawhnak caan ka nei ti lo sual lai a ti caah a nganfah bu tein, a pawfah bu tein a inn i 1980 kum ah Halkha a thi. Halkha bakah vui a si. Nihin ni ah Laimi i lawm uh sih. Carson luruh nih hngahmi kan si. Cucu na nunnak ka nunnak ah, aw, hihi kan tuanbia Bawipa nih bia a chim ning si cang. Cu Bawipa cu kan tuanbia a thlengtu a si caah nihin ni tiang keimah ka nunnak te zong hi a sersiam, sersiam a timh cuahmah ti kan theih a si ahcun, hi kanmah DCBC, Detroit Chin Baptist Church kan timi zong hi a ngaingai ahcun kanmah nih kan dirh timi si lo e, Bawipa nih a kan funtom ca, Bawipa nih a dirh ca, hi a Khrihfabu hmangin Bawipa nih thil lian nganpi tuahter a kan duh. Cu Bawipa cu kan miphun caah thlengtu si cang ti kha kan fian bak a si ahcun, Bawipa phuannak, Bawipa kawhauhnak, Bawipa fuhpanhnak hi kan fian rualrual in, kan hngalh rualrual in kan cohlan a si ahcun, hi mi tlawmte a simi Khrihfabu hi Bawipa pennak caah hin tampi kar kan hlang ko lai. Kei cu kan hnabeisei ko. Optimistic timi biafang hi ka uar ngai i, hnabeisei. Thil sining hi, duhning hi a kal lo cuahmah zong a hnabeisei ko, hnabeisei ko. Aw, thil cu a ṭhatnak lei in a chuakte ko lai ti a timi phun hi ka si pah ve le, ka hnabeisei ning tu hi a sei deuh tuk sual maw ti cu ka ruat pah ve hmete mu. Asinain hi kong ahcun Bawipa um. Bawipa nih a kan hman ko lai e. Bawipa nih kan sining hngalh ko e. Bawipa nih kanmah hmangin thil lian ngan tuah ko lai hi ti hi ka nunnak ah hin a um ve. A biapimi tu cu kan lut ngam taktak maw? E, Bawipa nih thlenmi miphun, Bawipa nih sunlawih miphun, miphun, cawisanmi miphun kan si kan ti. Chungkhar zongin hih tiang dirhmun ah Bawipa in i thlawk kan chuah cang kan ti rualrual in a ra dingmi Bawipa duhnak nun chungah hin, Bawipa lamhruainak nun chungah hin kan lut ngam taktak maw? Kan ral a ṭha taktak maw? Tite hi kan nunnak ah hin a um ngai tawnmi a si. Cucaah Bawipa nih ka sinah cutin bia chim, Bawipa nih a ka fial, a ka hmuhter ti vial tiang hi cu zapi nih kan hmuh tonmi thil sining kha a si men ko hnga. A cheukhat nan nunnak ah tam deuh nan hmuh lai, a cheukhat nan hmuh nunnak ah tlawm deuh na lang men ko lai. Asinain a tangmi taktak cu follow up kan timi, Pathian he ai tongmi hna nunnak ahcun thlennak a um kan timi kha si. Cu sining chung i luhtu cu rian fawi cu a si lo. Hlasatu nih an sak tawnmi nan mitthlam ah a cuang cio lai. Khrihfa kan nun lamtluan hi pangpar phahmi lam a si lo, hling in phahmi lam a si tite kha kan mitthlam ah cuang ko seh. Cucu vailamtah put nun a si. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi nun zong cu a si. Khrihfabu nihin ni ah Pathian nih a kan dawt i hi dirhmun ah kan chiah. Cu Pathian phuannak le Pathian kawhauhnak cu ai fiang bakmi si uh sih ti hi kei cu ka thlacamnak bak si. I pumh sawhsawh, annih zong kha an um ve le, vei ah kan vai i pum ve le, an sinah kan um ko hei ti sawhsawh kha si hlah seh. Kan i pehtlaihnak a nuam kan timi hi cu chunglei thlarau nun nih a chuahpimi lawmhnak siseh, joy. Cuti lo i a leng pathual lawng i ai pehtlai i na dam maw, zeihla na lawh ti vial kan si a si ahcun kan hnu ah Reverend Doctor Maung Maung Zin a kan chimhmi ve a luhmuhzi vial tiang lawng kha kan si lai. Chunglei i a nungmi taktak kha kan si lai lo. Cucaah kan hram taktak hi pumpak kan nunnak cio hi Pathian kawh-auhmi fiannak chungah hram a bunhmi si uh sih ti hi ka duh ngaingaite. Cu nuntu cu a harmi a si ko nain cucu kan lam a si. Philosopher minthang ngai pakhat a ummi cucu Epictetus ti si. Kei hi Facebook ah khin khiti bantuk a hong langmite khi khiti khin kai save lengmang tawn le, mah cu ahcun a ti, nun timi ah hin sullam neite in kan nung kan tinak ah hin thil pathum bak hi a hau a ti. Na nun ka nun a si ahcun ralṭhat a hau. Cun lungsauh a hau. Cun humility i teidor a hau a ti. Cucu philosopher pakhat, Jesuh Khrih chuah hlan i a rak nungcangmi mipa nih, Greek philosopher pa nih a rak chimmi si. Nihin ni ah Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi hi a ngaingai ahcun a theipar kan zoh tikah khakha rak si ko. Mithiang Paul te hna an nun kan zoh tikah Thiang Thlarau rianṭuannak an tinco cang hnu ahcun an nunnak ah ralṭhatnak a um, lungsauhnak a um, toidornak a um. Cute cu kan hmailei lamtluan caah hin a biapi taktak tiah ka ruat. Khrihfabu hna, kanmah le zawn cio ah hin Pathian rian kan ṭuannak hin kan ralṭha ko seh. Cun lungsau a thiammi zong si uh sih. Cun ai toidormi, Pathian mithmai a zohmi, thil sining a hmu thiammi si uh sih ti hi a biapi ngaingai. Cu lam kar kan hlannak ah kanmah lawng cun ai cavei sawhmi kan si lo, ai a cawl sawhmi kan si ve lo. Deuteronomy chungah fiang tein kan hmuh bantukin Bawipa nih pei Israel mi hna sinah chim kha, zeitindah a ti? Ṭhawng uh law, nan ralṭha ko uh, ṭih hlah uh, nan hmaiah therphang lengmang hlah uh. Zeicahtiah nanmah he a kalmi cu Bawipa nan Pathian a si. An deuh hna lai lo i an hlaw fawn hna lai lo. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a kan kawh, a kan auh, hi dirhmun tiang a kan phakpi cang, hi tiang hi lam a kan hruai cang. Na chungkhar nunnak zongah, kan chungkhar nunnak zongah, Detroit khuate i ka honmi hi Bawipa duhnak a si e ti kha ai fiang i a hmu thiammi kan si. Hi pi na tangmi ah hin ṭuanvo a kan la lilatu, Ralṭha tein um ko uh a kan titu Bawipa ṭhiamṭhiam a si. Amah lila nih cun ṭuanvo a kan lak lai ti hi kan nun ah chia hna usih law. Khrihfabu kar kan hlannak zongah cucu a biapi taktak, cucu a biapi taktak. Kan van kir ṭhan a si ahcun Bawipa kawhauhnak, na nunnak i Bawipa nih bia an ruah venak, na nunnak ah Bawipa nih an chawnh venak a lam a tampi ko lai. Nikhat ah hla fung khat te na va ngeih mite zong kha, Bible cang, cang hnih cang thum te na rel mite zong kha, thla na cam mite zong kha, na ṭuannak hmunhma, rian hmunhma ah na theih lomi minung, na pawngkam minung hna he bia ṭha, an ka ṭha in via nai chawnh nai biakmi zong kha Bawipa kawhauhnak a si kho ko. Cu Bawipa kawhauhnak kan hmuh kan tinco tu ahcun zumtu dirhmun a biapi bikmi cu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih hman a kan duh. Bawipa kawhauhnak a tingcomi keimah hi Bawipa nih a caah sacrifice i pumpek a ka duh ti hi a philh lomi si ko hna usih. Tuan deuh kan van relmi Rom cakuat dal 12 cang 1. Cucaah Pathian dawtnak a nganmi ruang hin a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk i pe ko uh ti kha kan hmuhmi a si. Cucu Khrihfa bupi zong nih hin kan i tinhmi kan vision hi si ko seh. Bawipa caah i pumpek, Bawipa caah thinlung thazaang dihlakin a rianṭuan hihi Bawipa na kan fial ti hi kan dirhmun siseh ti hi sawm kan duh ko hna. Kan Khrihfabu zong Bawipa nih a kan hmannak ah hin vekhi thil tampi kha um ve. I a kan chiah ning cio zong a um ve. Khrihfa upa rian a kan chiah ning te um ve. Nu upa, nubu upa a kan chiah ning a um. Church school in, mino in, mission in, building in, member kan dihlak Bawipa nih a kan chiah ning cio a um. A kan chiah ning, a kan fial ning cio a um. Zeitluk in dah Bawipa nih hman a kan duh i hman awk kan ṭhat timi hi amah a kan kawhauhnak kan fiannak bakah hin hram ai bunh lai i cu kawhauhnak cu teidornak he, lungsaunak he kar kan hlanpinak ah hin a um te lai ti hi kei cu ka zumhmi a si. Nihin ni tiang kan nunnak ah kar kan hlannak ah Bawipa nih a kan umpi ti hi tehte khan lo awk ṭha lo. Thil pakhat te ka van tenh ta la, cucu keimah zong ka van i lawmh tuk ve caah. Nizan tih ni, cawn ni khat ni ah khan, nizan tih ni ah khan si, pastor pawl he hin kan i chawn. Le kan van i chawn le a timi cu kan i lawm tuk a ti. Zeidah a si hnga ka van ti. Cacawn ni khat ni ah khan meeting kan tuah. Mission committee pawl le leadership team pawl meeting kan tuah le cacawn ni khat zing i kan hon tawn tikah hin a um lomi nan lo. Nan hnawmte nan i fimtawl dih. Thiang kirkiar tein inn nan vai ah building nan chiah ta. Kan i lawm tuk. Cun kan mission rianṭuannak caah dollar 3000 zong contribution nan kan pek caah kan i lawm tuk ti kha a van chimmi si. Cu biate cu ve kai lunghmui tuk ve. Cucu Bawipa thawng na si ti kha ka ruat. Nihin ni ah cute cu van char ka duhmi cu a ngaingai ti ahcun Khrihfabu kan sinak, Pathian rian kan ṭuan kan tinak ah hin khakha zan lawi lai i kan nu le hna nih khi ve ah hmunhnawm he lawipi timi khi nan i nautat ahcun i nautat bak ding si. A phung si lo, thiang hirhiar tein kan van i ṭamh pah i zanlei khoi hmunhnawm ka ti, hmunhnawm he lawi ci ai keih bak lo. Cucaah cun ve hmunhnawm hlonhtu phaisa fial hna uh ti kha, phaisa pek kan fial hna uh si ti kha ruahnak van chuahpi uh law nan palh kan ti la lo. Kan pale hna security nan ṭuan he tiah thil sining nan zoh, a rawk sawnmi maw, a phunkip in nan ṭuan, nan van ṭuan. Pumh lio ah ACC tein innchungte a ṭhut kan duh ve. Pathian biate ngaih kan duh ve. Security hi minung hlang lawlaw hna uh sih ti uh law nan palh kan in ti hna la lo. Sihmanhsehlaw kanmah le kan zawn cio ah hihi kan tuah a si ahcun ve thil ṭha si hnga maw ti kha kan zumh ve caah kan tuah. Kha thil kha ve thil hmete a si nain thil har ngai khi a si ko. Asinain Hihi Bawipa rian kan ṭuannak zong si, cun long term caah kan i fimtawlnak zong a si caah hiti kan tuah cun a ṭhahnem lai maw timi biakhiahnak hi thil kan tuah tikah khakha thil tampi nincannak a hong um. Dawtmi nu le pa u le nau hna, cucaah cun Khrihfabu chung i kar kan hlannak ah hin Bawipa nih a kan fialmi, a kan kawh, a kan chonhkhian, a kan dawt venak zawn kha private thil a si i, individual thil a si i, thil tampi chim awk na nei lai. Asinain a biapimi cu kan i fian bak a hau. Cu ahcun hram kan bunh a hau i, a langmi nunnak ah Pathian rian, a Khrihfabu in rian kan ṭuannak siseh, department in rian kan ṭuannak siseh, a phunkip in rian kan ṭuannak ah hin toidornak he, zuamnak he, teimaknak he kar a hlangmi kan si ding hi a biapi ngaingai. Bek cun Khrihfabu pakhat dirhmun in Pathian lamhruainak in biakhiah a ngammi, sungphiatchet a tuah ngammi le sungphiatchet kan tuahmi ahcun a dir ngammi si zong kha a biapi ngaingai. Cu zong cu Khrihfabu Pathian nih rian a ṭuannak in a chuak dingmi thil ṭhiamṭhiam ka si. Korin cakuat kuat khat dal 15 cang 45 le cang 8nak hi na rel a si ahcun kha hlan i a ummi vialte dal 15 chung i a chimmi hi thawhṭhannak kong si cu. Zumtu hna thih hnu thawhṭhannak lawngte kha si le kan thih tikah hin a cutin kan si te lai. Jesuh Khrih cu a thi a tho ṭhan, a thi a thawh ṭhannak an hmuh ning cu khatin si, a nih sin ai lang, a nih sin ai lang, a donghnak ah mithiang Paul nih keimah sin zong ai lang, kha vialte kha thih hnu thawhṭhannak lawngte si. I Mirang holh cun interestingly khi ve phundangte khin hi kong hi biate bak hi um ko. Cucaah ka u le ka nau hna, fek tein dir uh law, zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Bawipa rian teimak tein nan ṭuannak ahcun i manh lo ngaiin um zungzal ko uh. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha nan hngalh. Cute cu a biapi taktak. Moses sinah Bawipa ai phuang i Moses kha Bawipa nih rian a fial. Moses nih a cohlan, a hruai hna. Cu lio ṭhiamṭhiam ah Moses kha Bawipa nih a hngalhtermi cu Israel mi hi ṭih hna hlah seh, Joshua zong nih ṭih hlah seh, zeicahtiah Bawipa nih kan umpi ko hna ti kha si. Nihin ni ah Bawipa nih a kan kawh, a kan funtomnak Khrihfabu a kan sernak i fiang uh sih. Cun Bawipa nih ṭuanvo a kan lak, a kan kilven ko, tha a kan ṭhawnter ko timi i fiang uh sih. Cun Bawipa nih a rian hi Khrihfabu ah kanmah zawnte ah Khrihfa upa in si uh sih, nubu in si uh sih, kan dihlak kanmah zawn cio ah a rian kan ṭuannak zawn ah hin i manh lo ngaiin ṭuan hna seh ti hi Bawipa nih a kan duh ti hi ruatin fiang bak ko uh sih. Korin cakuat kan van rel tik i a dongh leikap i hi cacangte a ummi hi a biapi taktakmi si. Thawhṭhannak lawng ai ngeihmi, vancung kai lawng ai ngeihmi, zeitikah khin hla vancungah kan kai te lai i sunparnak kan hmuh lai ti lawng a ruatmi si hlah uh. Hi caan liote ah hin, hi hmunhmate ah hin, caan na neihmi, nunnak na neihmite hi Bawipa caah manh lo bu tein rianṭuannak kan hmang ko ti khi mithiang Paul nih Korin khuami hna kha cawnpiak a duhmi hna a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Bawipa nih a kan dawt tuk. Bawipa nih a kan dawt tuk. Bawipa nih nifatin kan nunnak hi a kan chawnh venak, a kan pehtlaih peng venak, a van kan suathlam peng venak hi ngia uh sih law, tlai uh sih law, Bawipa sinah hin ai lawm zungzalmi si uh sih. Kan nun lamtluan ah Bawipa nih a kan ṭhekkhiar ko, a kan ven ko, a kan umpi ko ti hi philh hlah uh sih. Cucu amah bu ahcun kan si khawh chung tein Bawipa nih hin a caah ṭuanvo la hna seh ti hi a kan duh ko ti hi ruat ko hna uh sih. Bawipa thawngin nihin ni tiang kar kan hlang, kan hnu zarh thla, kan hnu zarh ah leadership training kan van tuah, Reverend Za Thawng Cin a van kan cawnpiak, kan i lawm tuk, a tangmi cu tuah ding bak a si ti kha si ko tu hi. Kan mino hna pawl hi, kan chairman, mino chairman Pu Peng Za Hnin, Rachel pa hruainak in Ruby, Miriam le Eden, anmah pawl hi cu khuaruahhar an si tu, a dawi awk an ṭha ti lo tu hi. Tu chun kan chahmi kha thaizing ah an tuah thluahmah tu hi. Kei le bang hi cu an Viber hmanh hi ka check cawk ti lo tu hi. Kha tluk bak khan kan tuah lai, kan tuahmi kha kan tuah lai ti bak kha si ko. Bawipa nih damnak kan pek. Thanuam tein Bawipa rian hi ṭuan hna usih. Kan ruahnak i funtom hna seh. Kan zohmi cu Bawipa siseh. A biapi bikmi tu cu Bawipa nih a kan dawtnak tu kha a ra hmasat lai. Bawipa nih an chawnh venak, a ka chawnh venak, Bawipa nih an zawnruah venak, a ka zawnruah venak, vel an ngaih venak, a ka vel ngaih venak kha kan hram a si lai i, cuti tein kar kan hlan ahcun hi DCBC Khrihfabu timi hi Bawipa nih hi vawleicung tuanbia a pennak caah tuanbia ṭialtu kan si ve ko lai. A ṭhahnemmi, san a tlaimi a um a si ahcun Bawipa nih kan dihlak caah thaw kan chuahpiak ko seh.